Ok, primero vamos a arreglar esa manguera y después vamos a ver. Aquí esta es una conexión, no la tiene. Debe de estar por ahí una manguerita. Necesitamos buscar a ver dónde va. La manguerita de abajo también, mira, la otra. Esta que está aquí, esta. También está liqueando. Esta, de ahí va para abajo. Ok, compadre, ya arreglé las fugas. Ya no hay, mira. Eso que se ve allí ya es un mínimo. Eso ya es desgaste de la parte, pero no es tanto. Ya mira, aquí ya no es acaso nada. Para el año que es el carro, está bien. Mira, esta es la máquina con la que le he hecho presión. ¿Ves esta bolita? Cuando llega aquí para un carro nuevo, eso ya no tiene nada de fqueo. Y el tuyo está reaccionando como si fuera un carro nuevo ya.